Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan amarji. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda babae iti asawa, ket naadda-anda iti anak. Ket gapu taawan anak mi nga agasawa, inaklon ko ti ubing, ket siyak ti timmakder nga inana. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Margie, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nakaturugan ni baby. Sangit itay. Kaputa makaturturong. Nasayat mat nga ro ta nakaturugan. Saan ka na marigata na manguuba? Makay na nakamatan. Wonderwin. Kat, kumusta ti ina ni baby? Nag-abroad ka diya talaga. Well, Nasaya at mat. Tapno saan kayo nga kita? imbagak matankan ka nga awanan na relasyon ni. Mababalaw na ka di. Ngala, saan ta napagsaritaan na ita? Ang mga no agapat naman. Sige. Muun kayang. Kasano itan? Adda trabaho. Nasken nga adda matangdanan at taga-awir ken ni baby. Agikat talangan iti trabaho. Tas ikan ti mga iwan kan kuana. Saan ang mabalin? Amumat akayat ko lahat at trabaho. Mauray dakkel ti matmatgadang. Kayat ko nga damot kabukbuko da ka akwarta. O sige. Siya kon ti makaamong agsapol iti para aywan ka ni baby. O, kasano nga ipag? Sigurado ka kadi akayat mo apadagkalan ti potok ni Manong Darwin? Anya ngay nga rod. Kat kunamot ni Darwin ang nagabrodan ti ina ti ubing. Kat intalaknan kin ni Darwin ti anak da. Ay, una yun ni Manong Darwin aya. Iti dahit akinapintas mo. Nagbabae pa hilaeng. Nasakit kanyak dayta. Ay, no siya ti kasta. Isina kon. Noel. Ops. Nelly kunam kanyak ipag. Nelly. Kasta Amom, agpada ta na pintas. Kat no siya ti agayat. Hoy, saan kunto apulos atuladan ti kapsat ko a babaero? Imbag ko ma, no babaero laeng. No madapay ebidensya, taad da anak na iti sa bali a babae. Ala, bay amon. Ay ayatek nga minti kapsat mo. Iso ama pakawan ko. Kuna naasaanan mo ulitan. Iso ngagtalakakan ko na. Okay, sige. Sapay ko mga rod, tamaagasan ng tipan nakapasakit mo. Nelly. Ay, hangam, kasano ko maamaagasan? Kat sikapayin ti mga iwan iti ubing abunga ti panagbaba iti asawam? Ay, nakakaloka. Saan abalin? Basta tinapatan. Agbalbaliwan ti kapsat mo. Kat, asino nga rudan tinangaywan iti ubing? Ni Noel akapsat ni Darwin. Naimbaglakit din at tawan sarak na itang. Kat, anyamot nga iti marikriknam. Kumusta ka? Amangan mat no adda sa bali apang panunutam. Akas ko maitian niya. Abalsam ti asawam. Awan matkit eh. Day talaang tatalagaan na sakit. Nang runa pa'y numakit-kitak ti anak da. Apay nga rod nga inawat mo pa'y laang ti ubing. Jessa. Amangan no agkibaltang ti panunot mo. Kat anya pa'y ti maaramid mo iti ubing. Mamati ka kadi ang maaramid ko ti kasta. Saan matkit di? Ang numaminsan, delikado nga agpungtot dagiti naanos at tao. Akas kumakan ka, naganos ka. Jessa. Ang sabagay, amok matkit di asaan ka nga agaramid iti makadadaol matlaken ka. Wen, Jessa. Saan to apulos? Mala, at trabaho tan.
Inkan ijilamisaan mo. O sige, ituloy tanto ti agistorya inton lunch break. Hello, Darwin. Hello, bakit? Nakaawag ka man? At nasaragak ang mga iwan ka ni baby. Stay in latan, tap na awanan parikot. Kasta ka di? Imbagak nga umaitan. Sabtag to niya paradaan. Taga ano day tao? Babae ka di? Well, inrekomenda ti gayong ko. O sige, inkanto nga rod sabtan ije paradaan. Well, bakit? Alang ron, kasta pay. Bye. Sige, bye. Oy, asino ti kinasaritan iti cellphone mo? Ti asawa. Adan nakasarita na ang mga iwan iti ubing. Uy, talagamat nga iso tinagsapol iti taga-awer, ah. Sa bagay, anak na day jay. Ay, jak amunoan niya ti maibagak iti dayta na saon. No api ngamin nga aging dayta kat sa anak ngagsiko. Ala, saanan aday ta ti panunutan? Alakit din, rumwartan, inta mangaldawan. Oy, anya ti pampanunutan, Margie. Di mo matan garawan ta in-order mo, akanam. Jak mo, Jess. Jak maawatan ti ritna. Ritnam, ada sakit mo? Nasakit ti ulo? Sana kasta. Kaslaad da sakit iti kaungkak. Nga oray pa'y naaklon kunti amin. Daitan ti ibagbagakan ka, Margie. No apay ngamin nga imanugot ka ayawid ti asawam ti anak na. Jess, Nasakit mo't gayam para kan ka. Ang natural Asino aya ti misis amaragsakan nga adda anak nila kayo na idirwar. anya itan ti aramidak. Kasla nagbabawi ak iti pangateng ko. Kasano nga rod itan? Jak mo, Jess. Basta tinapatag, di mo itulok ang makaaramid ka iti pakadadaulam, ha? Pasig kumaana saya ti panunutam. Saan mo nga itulok nga agarikan ka ti sakit tinakam? Taamangan no pakadadaulam to dayta. Oh, anda kamot gaya man ipag. Kunak man, wag overtime ka. Ay, jak mayulot yung trabaho. Ala, umay kan, sumrek ka. Adda di taon nagdamanong Darwin, kan tiyaya. Sige. Ay, mabit lang, Noel. Hmm? Saan tapay nga umunag? Kapaya kastoy ti ritnak. Oh? Kasla ad-adan ti sakit amarikritnak iti barukong ko. Anya? Kaslag tibtib pa ayo ti barukong ko. Ay na, ang mga nubanog mula dayta ipag. Alakit din, umunagtan, taing ka ag merienda. At dalinutok itahay a carbonara. Sige, agkapi ka pa yan. Agmerienda ka pa'y bakit? Naghabay kayo anak katukam. Kasla agam amo kayon asigon. Kwa. No kasta. Si Katiyaya ti ubing? When, manang? Anya tinagan mo? Feli, manang. Iti kasta lang. Kasla saan ka ayaya? Akasla saan mong amo ti agaywan iti ubing? Nalain ka nung agaywan iti ubing ni Feli, bakit? Iso nga ti para aywan iti anak ti gayam ko. Kan? Apay akayat na ti simurot kan ka. Kat adamat gaya man trabaho ni. Adda ka nung aminan tay katugangan ti gayam ko. Iso asaandan akasapulan ti taga-awir. Kasta? Di ka agdanag, manang. Aywanak anaimbag ni baby. Iti day ta alangan. Kasla saan laang ati ubing ti aywanam. No di pa'y kat agraman ti amana. Margie, anya ka rin ti sasawa. Sige, nasaya at matngarod no kasta. Sige, inakon iti sila tagpelosa. Apay adi ka matlarumwaran dito silid.
Makanta yun. Nakalutom da Feli ka Noel. Nasakit ti ulo. Ag tumarka iti para iti sakit ti ulo Sige. Umuna kayo latan na mga anak tulatan ng mabisina. Papayakas la gumurgura ka. Pag ko na amakas na, adda makagapo. Si kamot lang ang ti makasumbat iti dayta. Ala. Umuna kami nga roda na mangan. Agkaba-gaba pa talaga. Diyak maawatan no apayakas to Oh, kasano? Napintas ka di ti taga-aywan iti showman mo? Juan, napintas kan ub-ubingam iti siya. Panagkunakat saan ayaya day jay. Anya nga rod? Sa bali ti atap ko. Kasla iso ti ina jay ubing. Anya? Kasta siguro ti kayat asawan ti panagtibtib bayo. Pagkunaan mo ta kasta. Sa bali ti madlaw ko Jessa. Ajay yaya. Kat isumat laang ti ina ti ubing. Anya? Sige, aramidak timbag ang manang. Kayat ko apali iwam an imbag di tabalay nilo. No kasta arumor kami ngagtrabaho. No addaman lang mo, ipangkaamom kanya. Wen manang, Imbagak metan kan kati makagapo no apay. wen manang, mawata. Kat di kagdanag, tawan pangibagak asaban. Tanarigat nga agpaiso ti machismis. Agyaman nak tamaawatang nilo. Di kagdanag, itud ko titanggan mo. Oh, agyaman na ka nagsabli ka matlaang Darwin. Oh, Gaputa ka iliw kang Feli. Apay nga da ka iti paraangan. nakaturog ti anak ta. Iso nga inuray ka diti paraangan. Umay ka nga roda na. Ops, oo. Di naksakruin Ang mga no maibatanag. Kan ang mga no ada makakita ka data. Uray adda makakita ka data. Daawan bibiyang nagiti ka aruba iti ka aruba da. Ala nga ron. Ipan na ko ni Jesselet. Hello, Nilo. Agkita ta? Sa dino? Sige, amok da di a restaurant. Umayak itamatlaan. Bye. Jessa, rumarak biit. Oh, sa di na ti papanang. Agkita kami kini Nilo. Itinangdanak nga agpaliiw ijabalay. Kat, agander time ka. One, Jessa. Okay, sige. Aganad ka nga rod. At ebidensya manan, in video ida. Ato'y nga rod adi mo imbaga. Tanag diretsong ag ijabalay. Kapag karwak ida. Saan ka nagdarasudos? Ang mga ano niya ti mapasamakan ka. Kaya't ko ida makita iti akto. Awagan ni Noel. Kat da kayo adwa ti mang doktor. Narigat nagmay saka. One, awagak itang matlangan. Aginayat ka. Tapno saan ang makadlaw dagiti awanan pa yun. Ay na. Kawanan ba hindi talaga? No bilang tapod nung ada relasyon da. Umay ka na. Aginayat ta amang lukat iti rinaw. Adda matulbag ta. Iso ang makastrik talat na. Wan. Ala, intan. Ipag. At datan dito ridaw ti silad ni Feli. Shh. Hoy. Tumata. Uy, bumawag ka dito, Darwin. Mabisina ko. Agogder ta iti kanenta. Tamas sa duta natin ito. Hoy. Apay malinging guyot na. Ay Siga, na. kiliw ka talaga. Nakarecord dagiti sa uta. Kat i-video idang apamon nga ilukat mo tirinaw. O sige. Sige. Kailangan alukatan tirinaw naman. O sige. Yeah. Hoy! Oh my gosh! Hoy! Naka-video kayo ato. Hoy! Adan na batad nga ebidensya ka.
Idarum kayo, manglilipad! Pangasim, Margie. Agpalawagak. Anya pa'y laang ti palawag mo. Kat nagbatad anak kitak tilangayo adwa iti kama. Margie. Saan ang mabalinday to'y Darwin? Idarum kayo! Saan ko ma? Pangasim. Tadi mo padakarin na ito eh. Orno santa ko man ito eh. Pumanawak dito'y balay. Ngam agsaga na kayo. Tatalagang idarum kayo! O sige, dito'y kapailaan nga agnaed, ipag. Di ka kaya't apanawan. Kapsat ko ang agpaiso ni Manong Darwin. Ngamdyak kanunungan ti inaramid na. No, Agudwata iti abang iti dayto yung apartment. Sagay sa tamat iti seled. Isungawan parikot. sige. Ipag. Kinasaritak ni Manong Darwin. Sakbay nga imayak dito'y pagabangan ta. Kat imbagak, ano di na kaya't nga agdarom ka? Nas ka nga isina ng ti babae na. Kat, uwan ko na. Pagawidan na kanu da feli ije lugar da. Kat sandan nga agkita pa'y. Dayjay pinagsasawak pa'y ni Feli. No. Apay akas to'y tinagpanagan ti relasyon may nagasawa. Baso ni Manong ko daytoy. Babaero namin. Nagsakit. Kasladyak maklon. Awan ti amo ka nagkuranga. Tapno kas to'y ti aramidan ti kapsat mo. Pangasim, ipag. Pagkalmaan pa lang tirik na. At panunod ka na imbag ti rumbang nga aramidam. Pangasim. Di na ko mairaman Mami, jakmat kanunungan tinaramid ti kabsat ko. Sikalat at ipag ko. Di kagda nag-ipag. Tumulong tapno maurnos ti relasyon yung agasawa. Ipag, saan ka kuman nga agdarom? Pagkawanam kuman ti kabsat ko. Saan akon ang nagdarom, ket napakawan ko ni Darwin, Mr. Lonely. Inem abulan ng tinapalabas, ket nakaikading akon asa anak ang makisinublihan ken kuana. Nga oray pa'y sumarsarong karmet, iti apartment mi, iti kabsat na. To'y pagayam mo, Margie. Agyaman nakpagayam Margie, iti dahi pakasaritaan. Nalaka ti mamakawan. Ngam nagtalinaid lata ti sugat. Ano malagip mo ti pannakalipot mo, ket agot-ot. Ala, noan yaman ti pangedeng mo, si kalata ti makaam mo. Basta lakit di ammom, apagsaya atam. Bueno papagayam, mingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Margie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ano rin. At taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Inlaban ko ti pamilyak iti lalaki nga ay ayatek. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Norin. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay unay ka no rin. Di ka lakat nakapilin iti sinumbata malalakay. Dayjay pa'y laalayaw. Anya ti problema yung kanileo, tatang. Kat no nagsadot dayjay alalakay.
Agbaliw tumatlaang dayjay tatang. Nang runa no adanton bukod mi a pamilya. Kasano no saan? Imposible mat a tatang. Ay, i-break mo day di alalaki. Tanasa papay. Diyak kaya tatang. Ay ayatag ni Leo. Patsyak ngagbalbaliw tumatlaang dayjay. Ay, unay ka matin anak ko. Di kalakit nakapilin itinasaysaya at alalaki. Nasayahat mat ni Leo tatang. Iso pa nga asiyo Diyo tagtagibasitin ni Leo. Tamasaksak kita anak mat. Ay, makamo ka man langan itibiyag mo. Adaman damagag kada kayo nanang. Anya dayta. Anya ka diti makunayo ka ni Leo. Ti agar-aram kan ka asadot. Ni nanang mat. Agpada kayo lang ka ni tatang amang tagtagibasit ka ni Leo. Kaayan-ayat ko ni Leo, nanang. Anya tinaknakan mo asinong batam dayjay at tao. Anyan tungay ti ipakanakan ka. Kat anya pa'y kumangay, nanang. Anya ayat ikan ka ng ti tao. Ay di ka mang pilusupo Anya ti kayat mo iti dayjay aleyo aya. Iso nga rod mo tinakariknak iti panagayat, nanang. Ay sos, kasi kamot anak ko. Tadjay pa'y tao asadot, tinakarik na am iti panagayat. Unay kayo matan, nanang. Agpadpada kayo lang ka ni tatang amang tagtagibasit ka ni Leo. Saan apa nang tagibasit dayjay? No di kat kinapudnaw. Agbalbaliw tumutlaang ni Leo, nanang. Uray kitaan yo. Norin, kaya't ko nga kasartan iti mabiit. Ada ka din pangikasar mo kanya? Di ibaga kadatatang kananang agkasara kon. Isu dati agiremedyo iti pagkasar ko. Imbag ano kayat da? Apay, awan ka diti urnong mo? Awan Angem no ibaga kadatatang agastusan dati pa nagkasar ka umanugot dalakit day. Pag ko naamat? Wen ta isuda mo ti mang ibagbaga mga asawa ko. No kasta? Di padasam nga ibaga no kayat da? Bagakon kadatatang kena nang agkasarta. Anya ti ko nada ngay? Ilako da ka no jay may sa anwang mi. Ken adamat baboy mi ama parte. No kasta? Agkasarta nga rudan? Wala tay manugot nga rod dagiti dadakkel ko. Ala nga rud ibagak matan kadatatang kenanang. Sige, tapno dumanon kami meten iti kabiitan na panawin. No kasta, dagiti dadakkel ni Leo ti agastaos iti panagkasaryaw. Wen tatang. Naumadang atan iti kinasadot ti anak da. Isu akayat dan ang mga asawa. Tapno mapilitan nga aggagat. Di tatang mat. Aging ka di ita. Ti kinasadot pay laang ni Leo ti pampanunutan niyo. Pampanunutay. No anyan to ti agbalin akasasaad mo. Iti sidong dayjay alalaki. Lorin, mapantay jay balay. Kaya't nakakano ang makasarita ni tatang ko. Ha? Anya nga ti bagana? Daka mo Basta mapanta. Tapno maamuam no anya ti bagana. Saan mo ka di adinamag no anya ti bagana kanya? Dinamag ko. Ngam ko na namat. Asaan ko kano ang mabalin ang maamuan ti bagana ken ka. Sika kano ti pangibagaan na. Alang aron, mapanta. Ang mga no importante mo ti bagana. Itatata, anya ka diti kunayo akayat yung ibaga kanya? Sakbay at umanon kami. Kaya't kapay ang makasarita nga umuna, palasang ko. Anya ti bagayo kanyak, tata? Sigurado ka kaday, akayat mo ti makikalaysay ti anak may? Uwan, tata. Sigurado akon iti dayta. Gaputa ay ayatek unay ti anak yu. Nukasta nga raw. Kaya't ko nga awagan naklatan iti tatang. Ibilang na kaon kaspudno nga amam. Gaputag kasar kayon taon iti anak may. Sige tatang. No iso ti kunayo. Tangay na kunam nga ay ayatem ti anak may. Sapay ko mga road, tamaan anusam. Kansikan ti makaamaw ama magbaliw kan kuana. Ha?
Aanya ti kayat yu asawon tatang. Amo mat siguro ti kinasado ti anak ko. Ket sapay la kumatamaan sa mabagbagaan. Wen tatang. Amok nga agbaliw tumat laang ni Leo. No addan tun bukod mi a pamilya. Isu nga raw da kinayat min kininanang yaw ang mga asawa ni Leo. Barang isu ti pagnakman na. Saan kayo ang madanagan tatang? Tulungak ti anak tiyo tapno agbalbaliw. Nasayaat nga raw balasan ko. Ket agyaman no kasta. Dandani gaya man agbalin a misis ti best friend ko ah. Siga ngay mat. Kaano ngay mat ti kasaryo iti boyfriend mo? Mabayag pa'y friend. Agabrod pa'y kano. Tapno maisaganaan na ti masakbayan mi. Narigat mat ti kasta gayo. Apay mat. Narigat ti long distance nga ayat. Ngamin, no saan kano ati imadayo ti masulisog? Ti mabati ti masulisog. Depende siguro dayta gayon. Saan mat nga amin ang nag-abroad kat nagloko da. Ngumkadwan na gayam. Ada pa nagtalak ko ni Walter gayam. Makaamo ka gayam. Siga kidi ah. Anyan to nga tati agbalin akasasaad mo iti sidong ni Leo. Masigurado nga agbaliw to ni Leo gayam. Tanalpasan ti kasaryo iti anak may. Kidawag nga iti balayo ko matipagnaidan yu kinilayaw. Balasang ko. Taapay matatang. Tapno agbain ket agtrabaho. Nung amin dito'y balay kayo nga agnaid. Patsa kasaan nga agbain kada kami kininanang yaw. Sige nga rod tatang. Uray ija balay kami nga agnaad. Kasi tinakunakaon. Anusam ati anak ko. Kan bagbaga makanayon. Wen tatang, siyak ti makaamo ka ni Leo. No kasta, dito'y kayo balay nga agyan ka ni Leo. Wen nana, Ay kat nasayahat mo't anak ko. Tapno saan ka amayadayo kada kabi ka ni tatang mo. ibagaklatan ka ni Leo, tatumulong ka ni tatang agtalon. Ay katrumbang laang ah. Saan mabalin nga ag senyorito laang dito'y balay? Wen nanang, siyak ti makaamo ka ni Leo. Alang araw, tangay iso mo ti kinayat mo. Ano sam abagbagaan? Nagbanglumat ng tilutluton apang malaman tayo, bakit? Wen, pinapaitan aginatang ni tatang itay. Paborito na ngamin ti pinapaitan. Uray sak bakit? Paborito ko ba ti pinapaitan? Kasta ka de? Uy, iso asigurado nga do ti makan ko, no kasta ti sidaag. Nasayahat mat ah. Tapno napigsa ka nga agtrabaho ijay talon inton bigat. Sumurot ka ni tatang ah. Anya? Apaya kasta ti reaksyon mo? Saan mo kaya ti agtrabaho? Kwa? Awanan ti ado asao. Kasapulan nga agtrabaho ka. Tapno adda may gatang iti makan. Ay na. Nan bakit? Yawat mo mampaytain na boy. Adoy. Inayado mo't atimangan. Kas kala maaw-awanan. Wan mat nga agpaisaw layaw. Kas laman nga aldaw as anang nangan. Apay, kasta talaga ti style mo amangan, Leo. Ay, kwa nga min nga nang, tatang. Paborito tinluto ni Norin asidaan. Uray pa'y no paborito. Inayadam mat atimangan. Kababa inti kasta nga style mo. Kasano no ada bisita tayo. Anya nga iti maibagada. Wan mat nga minlakay. Mabalin mat nga inayadam timangan. Mala, Norain. Agao ka pa'y itiin na poy. Awanan karga ti bandihado. Ay awanan ti inapoy nanang. Ginaok aminan. Anya? Apay, saan mo aninayo nanti inlutom? Amumat nga Danileyo akadwa tayo amangan. Ay, ninayunak mat tatang. Kurang latamad. Ano ya?
Ken, itay pa'y anapan ni tatang ije talon. Kinunana sumarunong ka kano. Nagsakit tiyan ko, bakit? Anya? Sana ka makabangon. Yung ton bigat to na sumuro takit si talon. Ay, unay mo. Imbag ano saan nga gungat ni tatang? Napay ko mga agungat nga eh. Nasakit nga rin tiyan ko. Anya nga iti aramidan ti sadot nga asawam. Apay asan asim maruno ije talon. Nasakit ka no ti tiyan na, tatang. Ay, saan nga ta matuntunawan tanagrawat mat nga mahin. Tatang, Rawat lang nga ruden, sadot pay. Ay, no saan nga agbalbaliw ti asawam. Pagawida mo ni Jebalay da. Jak kabalan nga talunan ti sadot nga asawam. Ay, rawat pay. uwan tatang. Sana bali, takino na namat asumurutan kada kayo inton bigat ije talon. Ay, rumbang laang Lukas ta? Saan na nagbaliw ni Leo, gayam? Kaslakastan gayam. Ado ti rason na, no kasta madanon ti panagtatrabaho. Ay, kat, kasano nga rod itan? Siya kung ti mababain kada tatang kananang. Anya nga rodon ti aramidam itan. Tsaka mo. Nagrigat mo tadagdagan ni Leo. No, apay ngamin nga iso pay laang ti kinayat mo. Huwan nga rod gayam. Kat, da kayo ngay ka ni Walter. Kumusta kayo mat? Okay kami laang mat gayam. Awan mat marik na ka nagbaliwan na. Imbag ka pa'y gayam. Oray man siguro agbaliw. Mabalin mo latta ti makabirok iti kasukat na. Tasan kayo pa'y mata nagkasar. Pangaasim mo't aleyo, tamapan mo tulungan ni tatang ije talon. Ado ti matrabaho ijay. Dagdag ka niya nagtrabaho. Babawi ko na nangasawa ken ka. Anya ti kunam? Idi baruak, bumangon ak no anyaman nga oras ti kayat ko. Itataad na asawa, kastoy matan ti mapaspasama kiti biyag ko. Agawid ka nga ruda ni Jabalayo. Ijay kan nga agnaad. Mababain akong kada tatang kananang gapoy ti kinasadot mo. Uresan mo nga ibaga, agawid akon. Imbag pa ije balay, tamakapangan kan makaturugak anasayaat. Dito'y balay yung ay. Kasla iparparit da ka na yung timakan. Saklatan tikit kitaan da, tunggal panangan. Gaputa sadot kamat nga agtrabaho. Naamok la ko makakastoy. Di ka la ko man inasasawa. Dinawat ko la ko man ti kwarta kadanaan ng kentatang anagastos idi nagkasarta. Anya? At nakadisan nyo ang nagkinaawatan kinilayaw. Apay nga isulang tinagawid iti balay. Sumurot ka kanyak, ta ijay kayon ngagna idi ti asawam. Diyak kaya tatang. Mabainak apapakpakan lang ijay. San mat nga agbalbaliw ni Leo? Sadot mat ang namintaklan. Yung kas asawa yo pay laeng. Saan mo nga ibagang agsina kayon? Makaamumatan iti biyag na tatang no saan nga agbalbaliw. Ure agsina kamin. Awan babae ang makaanos kan kwa na. Saan ko makasta, anak ko? Nagsarita kayo. Naibagakmat kan kaidayin nga anusam ti anak ko. Pasensya kayon tatang. Jakmat gaya maanusan ti kinasadot ti anak yo. Anya ngay ita. Natangkento mo ti ulom. Saan mo akayat ti mabagbagaan ide? Pasensya kayon ananang. Kunak ngamin no agbalbaliw ni Leo. Ita, saan mo na mabalin ti agbabaway? Tadagkasar kayon kanilayaw. Dayta nga rod ti rigat na nanang. Ala, paliiwom ti asawam na agbaliw. Ngam no saan nga agbaliw? Uray agyan ka dito'y balay. Kat agyan mo't ije balay da. Kapilitan na kastaan, nanang. Ay, no dimngag ka kumakada kami iday. Di saan ko maakasta tinagbanagam ita. Aging gaita, saan pa yan nagbaliw ti asawak, Mr. Lonely? Imay naksinukon dito'y balay, ngem saan nakasimurot ken kuana. Ket no dumteng to ti panawan na sumurotak, dayta, ket no nagbalbaliwen. To'y pagayam mo, Nurin. Agyaman nakpagayam Nurin, iti dayto'y apakasaritaam, ket ti makunak, amangan no addan to gundaway, ang makapagpanunot matlaang ti asawam ket agbaliw.
Imposible met nga aglaklakay latan as saan ang makapagpanunot. Ket sapay la kuma, ta makapagpanunot anasapsapa. Iti kasta, masulbar yung matadagos ti parikotyo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan ano rin, at taga-probinsya ti La Union. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Alaya, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan Alaya, dimteng iti biyag ko ti jakpulos ni namnama apasamak, nga iso matirason no apay nga immadayo ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Leia dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Naglakit din no saan ka ang makaumay iti daytoy a family reunion tayo, insan. Kababain matun ayan ano sa anak nga umay insan. Sa anak lang harodon nga imay idi na palabas a reunion. No kasta, nawaya ti oras mo ita. Hey, awan nga minen trabaho. Anya, kasano nga awanan ti trabahom ako nam? Kunak man no stable jay kumpanyayo. Ay, wan nga rod insan. Ngam saan mo't, ado kami anaikat iti trabaho. Isun samot tan ti maysa a makagapo. No apay akim mutong ka, insan. Medyo, ay, nagrigat ti awan trabaho na niya. Ay wan nang rona no naruwam ka nga da trabaho. Ay, insan, saan mo ka di nga intugot jay jowa? Ay na insan, agpada kami ang naawanan iti trabaho. Kasta ka di? Nalipatam ka din nga iso tinangisar kanyak iti trabaho kay di akumpanya. Uray iso? Apektado? Daksang gasat nga ron. Uray kumano siya klaang tinaikat. Ay, unay mo't daytan. Ang, di ka agladingit. Makabiro kayong tupay iti trabaho yung. Sabi ko ma, insan. Wan. Sige, intasang wan dagiti daddo maakakabagyan tayo. Han, agsao ka mat na. Nakakonsentrate ang nagdadrive, ha? Saan ka mat asigod akas ta, anak ka uli mo. Ano lang kami ti papanunod, ha? Kaya't da ka kumaamam-am mo dagiti kakabagyak ijeriyon yun mi. Saan pa nga itati umno apanawan? Uray bimabakal ako matitulugan mo Inuray nakmatlatan iti igit ti kalsada. Mabayan nakpailangan ka dagiti daddo makakabagyan. Anyang iti rupak nga iparangko kadakwada. Awan trabaho. Diyak mo, no kasano ang magastusak ti plan-planuan takasar. Inton sumaruno atawan. No apay mo't ngamin adwa kayo ni Ramon ana layoff. Hey, jak man mo nanang. No apay anapasamak daytoy. Anya ti plano yo ita, may papan iti kasaryo. Jak amo kini Ramon. Padak mo't mariribukan ita nanang. Mabalin nyo pa imot nga itantat ti kasaryo. Deta ti kayat ko nga ibagakan ko na. Saan kami pa'y ngamin anang rugi anak ka urnong. Saan kayo mo't nga agap apura nga agkalay sakat? Kaya't ngamin ni Ramon nga agkasar kamin inton sumaruno at tawan. Agkita kayo pa iti pagtrabahuan nyo. Tiaramidam ita, papigsaam ti pakinakam ni Ramon.
Parte ti biyag day ta. Panubok ako nada. Hello? Hello? Namin ano kan ngaw awagan. Ngam di mo matsungsung-batan. Pasensya ka na. Asino dagita mangmangag ko akakadwam? Paparkadak na gito eh. Agiinom kayo? Inawis na klahay. Kunak man numapanta makimisa ita. Sigapay lang. Medyo nakainom ako. Imbagam kumana sapsapa, tasan ka ngay nururay. Pasensya ka na. Unay kamutan. Saan ka din nga bungat? O sige, mapan kan makimisa. Tayo tuloy mipit agiinom ka na giti barkada. Sigod ani Ramon ti kadkadwak a makimismisa. Ngam ita, kasla si madot matan. Amangan mat no na-depress. Uray siyak mat insan. Ngam jaklat taliwayan ti makimisa. Ibagam kan kwa na Nga iti panawan nga adda pagdaldalanan nyo wano panubok. Nasaysaya at lata no umay makimisa. Ibagak to Ay, imbagta nakita ka dito'y simbaan insan. Adda kadwak a magmag na nga agang inton madamdama. Nagmalmalum adinak intex ni Ramon nanang. Amangan mat no busy. Saan ba't asigo da kasta? Maawatam lata. Tada nga rod pagdaldalanan na. Kaya't ko nga ibagakan ko na. Nga oray saanan ang matuloy ti kasarmi inton sumaro no atawan. Ang mga nuday tapay ti pampanunutan na. Iso akasta. Wan nga rod nanang. Masyanak matkan ko na. Kat, anya nga iti planong ita. Kat agbiro kak ay iti sabali at trabaho. Katuan saan aga po ta na ikat ka iti trabaho? Kat sumardang matan, ti panagtayak ti lubong mo. Papigsaam ti pakinakam mo, anak ko. Hello? Hello, Lando. Hello, Leia. Kumusta? Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Mabalin ka di matasaan. Nakalagip ka man? Mabalin ka di nga agsarita ta? O sige, kalpasan ti trabaho at kita ta. O sige. Long time no hear, Leia. Wan nga rod. Ang gayam, nadamag ko tinapasamak iti kumpanya pagtrab-trabahwam. Ado tinalay off. Nadamag mo? Ay, sayang de kumpanyayo. Medyo nabayagan. May saak ka dagiti na ikat. Ha? Di nakmanangawan iti kasta? Pudno. Isungarod nga awan trabaho kita. Ay, sayang. Manumatan at tawan mo na nagtrabaho ijay. Wan nga rod. Mabalin ka di at tulungan na ngagberok iti trabaho. Ada nga min offer mo idi kanya. Awan pa ita. Ngam, padasak nga ibirukan ka iti trabaho. Talaga? Agyam anak Alando. Saan kalata nagbalbaliw? Nasaya at kalatan. Wala, mangantan. Ewan gayam. Kumusta kayo ni Ramon? Okay kami man. Iso na lang tagpada kami analay Anya? Ay, unay matdaytan. Saan ta na pagsaritaan day kaabanag? Tani, makapala din niya. Ewan nga rod. Kakaiso na nga itatalang ang nagkita. Anya nga tataramidak insan. Saan nakmatan akong kontakan ni Ramon? Ay na, insan. Di bisita mo ni Jabalayda. Talag aday ta ti plano. Naapektaran sa matan. Gapo iti pan nakalay off yo. Ay, makiin-inom ka dagiti barkada na. Banag asaan namat nga aramidan iti. Ay sus, madidaytan, insan. Iso amapan ko kasarita. No nagsarita kayo ko ni Ramon na kaanak kaksak baya pimanaw. Ha? Pimanaw ni Ramon, tata? Saan na ka rin nga imbagbagakin ka? Saan nakakinasarsarita? Doon alawas tinapalabas. Pasensya mo, dahil ka nakakliya.
Nadlaw ko nga may. Kalpasan na naikat iti trabaho na saan na matagtagaray. Agpada kami iti kasasaad tata. Ngam tuloy lat na ati biyag. Kinapudno na, agbirbiro kak ita iti trabaho. Saan kayo nga agpada iti kinatao, balasang kao? Apay ang pinanawan nak ni Ramon. Adi man la nagpakpakada. Urayam ata, agpalawag tumot lang siguro. Nasakit da ito nga naramid na kanyak tata. Diyak la yung pag-arup ang maaramid na kanyak da ito eh. Ada siguro rason ni Ramon no apay akalat-latan niya madayo. Kasanon dagiti planong inanang. Di pa nagkasarmi. Maawatam kumahan ni Ramon. Imbati naklatan iti kastoy a sitwasyon. Kasano inton adan pamilyami. Panawan nakadilatan iti tanga ti dilobyo. Ay na anak ko, kas itinapunag. Maawatam kuma, ti kaayan-ayan. Good news, Leia. At dan nakita ka trabaho para kan ka. NGO daytoy. May sa community outreach center. An? Padasak man nga rod ti agaplay. Saan unay adakkel ti sweldo. Anam, amok para kan ka. Tumulong ka kadagiti ubing kan babae a dumaldalan iti krisis. Saan ka di nga di pay kat mahilig kan iti kastoy a trabaho. Wan, pud na dayta. No kasta, daytoy ti gundaway mo. Agyaman akta concern ka lang do. Kinapudno na. Gayam ko jay manager. Isangag-apply kan. Ado at talaga tigayim mo ah. Among, oray no adan boyfriend mo. Napatagkalata para kanya. Huh? Ar-aramidag na ito kas gayim mo. Wow! Dito ka diti baro at trabaho? Insan? When insan, para organize sak iti seminars kan support groups. Uy, wish come true para kan ka. Saan ka di? Ngamin, kastoy ti hilig mong aramidan. Wan nga rod. Ay na, agyam yaman na kinilando insan. Lando? Asino dayta? Agar-aram kanyak idi college days ko. Ah, okay. Ang di mo liplipatan nga dan boyfriend mo. Kan agkasar kayon inton sumaruno atawan. Ay, jak pa'y gayam na ibagakan ka. Pimanaw ni Ramon. Anya? Pinanawan na ka? Wan insan, jak amuno sa dino tinapanan na. Uray dagiti kakabagyan na. Saan da maibaga no sa dino ti ayan na. Unay matday jaya na tao. Kasla saan alalaki. Takrot gayam. Kabuteng na gayam, dagiti dumteng akarit iti biyang. Wan nga rod insan. Kagurak man day a boyfriend mo, ang anyangay nga rod. Apay, orayam pay lang nga agsublikan ka? Di mo to pay amo. Nusublyan na ka, wano saanan. Insan, meet my fiancé, ni Lando. Hi, Lando. Ay na, namam mo kamatlaangan. Same here. Naragsakak am-am mo dagiti kakabagyan ni Leia. Ay, Leia, yam-am kadagiti nataengan a kakabagyan tayo ni Lando. Katwan mat insan. Yamin, te amuda, ni pay laramon ti boyfriend mo. Ah? Ay, jak tupay amuno sa dino ti ayan day at tao. Ay na, naragsak kami amakam-am mo kan ka, Lando. Welcome to the family. Ay na, agyaman na klaunay. Good afternoon, ma'am.
Sika ti bagbaga di sekretariyak a bisita. Juan. Siak, Laya. Manager kagaya man iti daytoy nga NGO. Kalpasan ti pito atawan. Ita kalaang ang nagpakita. Binirok ko tinapinta sa gasat ko di syudad. Saan ako na nagpakadakin ka? Gapoy ti amak ko. Akaguram ti desisyon ko. Pinanawan nak iti panawan akasapulan ka, Ramon. Pakawanan na kumalaya. Si kalata ti ay ayatak. Aging gaita. Mabalin ka ding agsubliakin ka. Tabuklen tamanin ti arapa apta. Amadaan iti naragsak a pamilya. Addan kaayan ayat ko. Nakakita kagaya ng ti kasukat ko. Wan. Nilando. Kat plano min ti agkasal. Leia, Nasakit a pinanawan nak ini Ramon. Inururay ka. Ngam saan ka nagparparit na. Isala din ita. Gapo iti kawan mo. Napukaw ang namin pinsan ti panagayat ko ken ka. aglunek. Basol ko, Leia. Kunak no adda pa'y subliak. Ngem awan gaya men. Jak impagarup nga agpakita pa'y kanyak ni Ramon, Mr. Lonely. Kat iti pa'y mismo nga opisina. Ngem daytan tinaudi a panagkita mi. To'y pagayam mo, Leia. Leia, pagayam ko raamat ti kinapigsat ti pakinagam mo. Anang sango kadag iti panubok adimteng iti biyag mo. Iti panawan asimmo ko ni Ramon, sika tinatured alimapan. Saan la aparaken ka, ngem para itinasaya at masakbayan nga agururay ken ka. Nilando anang suportaken ka iti panawan nga awanan ka, tarigagay ko nga agnanayon ko ma, tiragsak ti relasyon nyo. Buano papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged iti nagan Alea, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.